Maka jih tanyoe dak uroe nyoe sibangai-bangai tanyoe kon keu teungku sayang teuh. Keu gurée droe sayang, keu gurée aneuk teuh sayang, keu ulama nyang ka geubri keuleubehan lé Allah sayang. Syafaat bak lhée droe ureuëng singoh. Bak peuet droe ureuëng, nyang peurtama syafaat bak Nabi. Ha? Nyang keudua syafaat bak ureuëng syahid. Óh lheueh syafaat bak ulama, óh lheueh syafaat bak ureuëng mukmin nyang leubeh bak tanyoe. Ha, na syafaat. Maka syafaat bantuan bak akhirat nyoe. Oh, ka paloe-paloe watée nyan, ka na bantuan, na kheun syafaat. Ka neubi tadi, ka neupeuleumah tadi. Hai Allah Taala muphom duek peulawan teuma Quran. Di Quran na ulama, na nabi, nabi na hadis, na nabi na hadis, na ulama, meusti trok tan uroe nyoe. Ha, nyan ulama nyoe kon untuk peupeungeuh tanyoe. Ulama nyoe kon untuk peutrang tanyoe. Nyang keujeuet tanyoe bila tanyoe uroe nyoe. Meuninggai ulama hana gundah teuh. Teumasok sidroe ureuëng paleng salah ngon Allah. Gundah mantong meuninggai ulama ka na tanyoe pahala akhirat. Ulah susah teuh meuninggai ulama kan. Ha, ulama nyan kepercayaan Allah. Ulama nyan waréh Nabi. Ulama nyan sebagai lampu penerang. Jeuet utak igob ladôm. Nyan bak gamba ka galak meunan hai nyan. Duek ngon bu poto, poto hana lé poto pulaén bak nyan, bak rumoh geuh. Poto ngon abu nyoe, ngon abu jih. Sang utak rahmat lagée nyan, nyan sang orang akhirat sang. Lagée nyan sang toe ngon ulama, até-até sang kontak ngon ulama nyan. Hai, dak secara lahé man. Hai, ka bunoe ureuëng sayang keu ulama ka. Insya Allah secara lahé taeu. Sayang Nabi. Sayang Nabi, sayang keu Allah, sabab neupeugah hai dipeugah Nabi, "Man ahabba aliman faqad ahabbani," kheun Nabi. "Faman ahabbani faqad ahabballah. Faman abghada aliman faqad abghadani. Faman abghadani faqad abghadallah." Nyang muphom jih sibarang kasoe kheun Nabi, sayang keu ureuëng além. Berarti jih sayang keu lôn kheun Nabi, sayang ulama, sayang keu teungku, keu ulama, sayang keu Nabi. Neubuai Nabi, sibarang kasoe sayang keu lôn, sayang keu Allah, ureuëng sayang keu Allah, tamong syeuruga lé Allah. Sibarang kasoe nyang abghada aliman, beungéh keu ureuëng além. Beungéh keu teungku nyoe, beungéh keu teungku jéh. Beungéh keu abu nyoe, beungéh keu abu jéh, beungéh keu abi nyoe, beungéh keu abi jéh. Ha, meunyoe menentang lé buet tanyoe nyan salah. Trok abi-abi, abu-abu ka salah. Faman abghada aliman faqad abghadani. Sibarang kasoe nyang beungéh keu ureuëng além, faqad sunggoh-sunggoh, nyang sunggoh nyan ka, nyan ka sunggoh, nyang biet-biet nyan. Nyang biet-biet jih beungéh keu lôn. Man sibarang kasoe nyang beungéh keu lôn, biet-biet jih beungéh keu Allah. Sibarang kasoe beungéh keu Allah, tamong neuraka. Nyan sagai punca jih. Nyang keujeuet ulama nyoe bagi peugah bak paléh-paléh ulôn bunting jih, beutôi-beutôi dak nyan. Hah? Paléh-paléh ulôn bunting meunyoe bak meukaleueng ka na langga jih. Beutôi hana salah bacut. Maka jih tanyoe dak uroe nyoe sibangai-bangai tanyoe kon keu teungku sayang teuh. Keu gurée droe sayang, keu gurée aneuk teuh sayang, keu ulama nyang ka geubri keuleubehan lé Allah sayang. Syafaat bak lhée droe ureuëng singoh. Bak peuet droe ureuëng, nyang peurtama syafaat bak Nabi. Ha? Nyang keudua syafaat bak ureuëng syahid. Óh lheueh syafaat bak ulama, óh lheueh syafaat bak ureuëng mukmin nyang leubeh bak tanyoe. Ha, na syafaat. Maka syafaat bantuan bak akhirat nyoe. Oh, ka paloe-paloe watée nyan, ka na bantuan, na kheun syafaat. Nyang keu nyan kon seumayang nyoe. Kon teuga seumayang, teuga nyoe, teuga jih, kon ngon nyan satu-satunya tanyoe udeb bagi akhirat. Bahagia akhirat satu-satunya ridha Allah, sayang Allah. Ha. Radhiyallahu anhu. Geuridha lé Allah keu ureuëng nyan, wa radu an, dan ridha ureuëng nyan keu Allah. Nyang keu nyan jih undangan trok syeuruga. Aku peuteubiet roh singoh ureuëng-ureuëng nyang tamong syeuruga, meunan undangan bak Allah. Ha. Ya ayyatuhal mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa nyang mutmainnah. Oke, mutmainnah, galak that keubajikan. Lidah sebut Allah. Hati ingat Allah. Anggota peubuet ridha Allah, nyan kheun mutmainnah. Irji'i ila rabbiki. Jak woe bak Allah uroe nyoe. Radiyatan mardiyah, dengan Allah ridha kepada Allah, Allah ridha keu tanyoe, tanyoe ridha keu Allah. Fadkhuli ibadi, tamong lam hamba lôn. Maka geuseubut hamba Allah nyan ka ureueng bahagia. Teuma tanyoe tapeugah uroe nyoe, nyoe hamba Allah, tapi Allah ka neujamin tanyoe sebagai hamba-Nya. Tapi di saat ka geupeugah meunyoe fadkhuli fi ibadi, nyan ka nyoe, tamong lam hamba Allah, lam ureueng gaséh Allah. Fadkhuli jannati, tamong lam syeuruga lom. Ha, nyan undangan ureueng teubiet roh ureueng nyang mutmainnah.